Bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena berkat rahmat dan karunia Allah lah, kito dari jauah alah tibo. Bahkan ado nan dari Pariaman. Minang iko bapadu Pariaman, Padang, sampai ka Pasisia Selatan. Pokoknyo seluruh anak-anak Minang yang ado di Ciracap bisa kito hadir di sini tidak lain dan tidak bukan karena berkat Allah Ta'ala. Untuk itu, mari semua kita bersyukur dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi, Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat beserta salam mari kita hadiahkan kepada arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani di surga nanti, yaitunya Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semuanya, salatullah, salamullah, ala Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Bapak Ibu, kaum muslimin dan muslimat yang kami muliakan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Quran, "Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah." Bahaso Minang, kecek Tuhan. Yo kecek, oh, memang tu kecek. Itu ado bahaso Minang tu, kecek Tuhan bahaso. Ngerti, Pak? Nggak ngerti, Pak, ya? Bukan apa. Ngerti, Pak, ya? Ambo lah tadi dari 40%, lah minang 80% gitu. Agak ngerti-ngerti je, Pak. Ambo-ambo lah. Ah, ya, awak kok dek caliak kok Minang ujuangnyo, curut. Ah, kok kan keluarga Minang. Dia agak 80% bahasa Minang. Bahasa Indonesia agak 3-5% lah. Tapi ambo yakin, Pak, bahasa Minang itu dimengerti oleh siapa-siapa di sini. Sabab siko pedagang siko ko mayoritas urang Minang, ya. Kato Allah dalam Al-Quran, "Sesungguhnya Kami utus atau di diri Muhammad itu ado tauladan yang baik." Di diri Nabi kito tu, Bapak Ibu, tauladan hidup. Anda mau jadi apa? Anda mau jadi pedagang? Rasulullah contoh tauladannya. Anda jadi pemimpin rumah tangga, Rasulullah memimpin rumah tangga. Anda ingin jadi pemimpin perang, Rasul pemimpin perang. Anda ingin pengembala, Nabi kita pengembala. Maka Nabi kita mampu mencontohkan sagalo aspek kehidupan manusia. Kito jadi pedagang. Kito pedagang di Cicurug Sukabumi ini. Agaleh awak siko tu, awak ado nan manggaleh nasi nampak tu. Sajak mulo di Sukabumi sampai ka Jakarta, liek dojo ka nasi masakan Minang. Kalau nampak masakan Cicurug, ado nampak. Ado nampak, ado ka nasi nampak dari tadi. Ado nampak ado masakan Cicurug. Dah. Apa, Cihua, Cihau. Ado nampak masakan Minang, masakan Padang. Di mayoritas pedagang awak manggaleh nasi ko, awak manggaleh Talompa. Talompa lah. Apa dia? Talompa ya. Talompa. Iya. Tapi kalau pakai DP tahu ya, talompa. Kalau pakai DP, jangan nasi lah. Di bagaimana Rasulullah berdakwah? Rasulullah dilahirkan ke muka dunia untuk contoh hidup. Ingat Bapak Ibu kaum muslimin, umumnya anak-anak Minang. Kalau Rasulullah yang ditauladani dalam hidup, Anda dijamin fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Di dunia kita akan bahagia, di akhirat kita akan bahagia. Dipastikan contoh hidup Rasulullah. Jan sumbarang aja. Kini nan dicontoh dek urang kan nan dalam TV tu. Ah, namo dia. Patang lah mati ciek nampak dah, Bang. Iyo, dah no, deh. Jalan tol. Jalan tol. Bawa kali kau mancurita begini. Jatuah surang aja mati. Mati jo laki-laki aja mati. Pulai aja mati. Serius mati, serius mati tu, Bang. Ya mati ya. Perlu kan buat lah. Kalau kito lah mancaliak TV, lah mancaliak media, lah mancaliak TikTok, lah mancaliak siaran-siaran yang tidak sesuai dengan ajaran agama kita, maka kito, Bapak Ibu, utak awak disulap, pangana awak dialihkan oleh entertainment, dialihkan oleh media, dialihkan oleh sagalo nan awak caliak. Sahinggo sampai kini, Pak, generasi kito ndak kenal dengan sejarah Rasulullah. Kalau kito survei, kito pareso, ndak danga. Ndak danga tu bisa manjawab, ini danga. Bapak nan di lua aja, Pak. Bapak-bapak nan di lua aja, ibu-ibu semua kaum muslimin yang kami hormati. Baa caro mantolak itu, kini kito lah mancaliak media, kito lah mancaliak perkembangan dunia, kito mancaliak yang hebat. Sahinggo kito, Bapak Ibu, ndak tantu sejarah Rasulullah. Bagaimana Rasulullah itu dikandung oleh ibunya, bagaimana Rasulullah waktu disusukan oleh Halimah, bagaimana Rasulullah di waktu kanak-kanak, bagaimana Rasulullah di waktu dia remaja, bagaimana Rasulullah telah berumah tangga, dan bagaimana Nabi kita itu mengembangkan agama semenjak umur 40 tahun sampai 63 tahun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ambo mancaliak jam ini. Ambo takuik lamo na beko. Ni talok manggil awak lagi 10.30 ko. Lagi 12.30 tu mambunuah den lo jadi. Aduh, 12.30. Ini 12.30 lah, 2 jam mati lah, 2 jam. Ayo, ayo, ayo. Ah, lagi 10.30 lah, ah. Kalau kini 10.30, Bu? Ibu-ibu punya ko. Lagi jam 12.00 kalau? Tambah banyak, eh. Lagi jam 1 kalau? Dia boy dah. Wah, kini tema kita mentauladani akhlak Rasulullah. Kenapa harus begitu, tahu? Tujuan Maulid Nabi, Bapak, tujuan memperingati Maulid Nabi adalah untuk supaya bisa umat Muslim itu cinta kepada Rasulullah, dan setelah cinta, baru bisa mencontoh. Orang kalau ndak cinta, Bapak, orang tu kalau ndak sayang, Bapak, ndak bisa dia mencontoh. Kalau kita cinta kepada Rasulullah, maka pasti kita pengen, kita caliak, kita caliak sejarah, kita buka lembaran sejarah kehidupan Rasulullah. Baru bisa kita tauladani. Tapi kalau kita ndak cinta, Bapak Ibu, Maulid Nabi itu malah lewat tiba. Kini kalau banyak orang nan mambuek statement, Maulid Nabi tu bid'ah saja. Maulid Nabi tu haram. Maulid Nabi, Nabi indak mambuek. Siapo mangecek Nabi indak mambuek? Maulud atau maulid artinyo mangana hari lahirnya. Kalau Nabi, Pak, mangana hari lahirnyo sakali saminggu. Cubo kana-kana, Bapak Ibu, hari apo Nabi wak lahia? Senin. Tiga main gitu. Nabi wak lahia bilo? Hari Senin. Hari Senin. Setiap hari Senin Rasulullah puasa. Ditanyo tu jo, "Kaifa ya, kenapa ya Rasulullah? Kenapa engkau berpuasa setiap satiap hari Senin? Jawaban Rasulullah, "Wahai umat, wahai sahabatku, tahukah engkau, hari ini hari aku dilahirkan ke atas dunia?" Kironyo, Pak, Nabi, kironyo tu tahu dek Pak? Kiranya, itu dia. Ya. Jadi, indak, kironyo. Iyo, kalau bahasa Indonesia tu, Bapak Ibu, awak tadanga tuangku dari Minang, tu bahasa Indonesia tu ndak Minang. Yo, kalau urang Minang tu, Pak, bahaso di Minang tu. Tapi apak ko nyo ndak mangarati bana, ditunjuakan, kiranya tu kironyo, kan? Apa aja lah, Pak. Kironyo. Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, kironyo, tadi kaji tu. Saya tadi siapa dia? Kironyo. Kironyo lo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau seandainyo ndak tantu di awak tu, ndak tahu awak tu, mako kito ndak bisa mentauladani Rasulullah. Kiro Nabi sakali saminggu mangana ari lahia. Kironyo sakali saminggu Nabi puaso. Manga Nabi saminggu bapuaso tu, mangatakan dan mengingat, bahkan mensyukuri hari kelahirannyo, hari Sina. Ya. Ya. Hari Senin tu, tahu bos. Senin. Oh, awak aja deh, Pak. Itu kan, itu kan. Sinayan bahasa Minang, Pak. Kalau Pak Senin di mana? Ah, tukar Sinayan sudah betul, Pak. Apalagi kini, kalau hari itu, Pak, hari Sinayan. Senin sih kalau. Ya, sambung itu jo, Pak. Ah, itu kan dalam sebuah bahasa itu. Ah, Rasulullah memperingati hari kelahirannya setiap hari Senin. Satiap hari Senin Nabi puasa. Alasannya apa? Nabi mangana hari lahirnya. Kito umat Muhammad, kito urang Cicurug, kito urang Cidahu, kito urang Sukabumi, kito urang Indonesia, mengingat Nabi hanyo sakali satahun. Kadang lah tibo tu. Banyak urang lah tibo. Kalau tibo anak-anak Minang di Cicurug, di Cidahu, sadolah, malimpah sudah ka pasar. Kalau sajo tu, banyak ka surau ni, hari ujan. Sajak siang hari ujan tu. Oh. Tu mangau ni kini do mah, ado caliak YouTube ni, caliak TV, ado lah kini. Caliak filem-filem YouTube ni lai, Facebook lai, segala macam lai. Bah, kembali ke persoalan kita. Kini kita akan lihat Rasulullah dilahirkan di tengah-tengah peradaban jahiliyah. Jahiliyah artinyo urang nan indak punyo Tuhan kapado Allah. Di zaman yang sangat jahil, di zaman yang sangat jauh dari peradaban, di sinilah Rasulullah dilahirkan oleh Siti Aminah. Lai tadanga dek ambo katiko? Lai nampak ambo? Iyo bana lai nampak ambo dek awak? Lai bana nampak dek awak? Ciek nampak apo duo? Mantap. Kalau lah duo-duo, beko nampak dek awak nyo. Alah tu tuanku. Lah duo-duo tuanku dicaliak. Lahir patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul Awal tahun 571 Masehi. Kiro-kiro 1400 tahun labiah yang silam. Lahir di kota Mekah, meninggal 63 tahun kemudian di kota Madinah. Mekah dan Madinah berjarak lebih kurang 478 kilometer. Lebih kurang. Nabi hijrah, lahir di Makkah, pindah ke Madinah. Di Madinah dia berkubur. Di mana dia berkubur? Di dalam kamar. Kalau kita bayangkan, Pak, ini Masjid Madinatul Munawwarah, Masjid Nabawi, ini mihrab kecil. Kiro-kiro 25 meter lah di situ, Pak. Itu dindiang masajik. Di baliak dindiang masajik tu makam Rasulullah. Pakai tarali basi, Pak. Jago kuniang dan hitam masih bisa dibayangkan. Tu pakai penjago polisi. Itu dulu, Bapak Ibu, makam Rasul itu adalah kamar Siti Aisyah. Kironyo Nabi tu, Pak, ko kamar, ko tampek tidua. Di tampek tidua ko di bawah ko langsung digali, dekat ini. Ini tempat tidur Rasulullah dengan Aisyah, Bu, iya. Ah, digali makam di situ. Lamo Bapak Ibu di kamar itu Aisyah. Akhirnya Bapak Ibu, setelah Sayyidina Abu Bakar, kemudian bakubua di situ Bapak Ibu. Barulah Aisyah kalua. Sabalun itu wakatu Rasulullah yang bakubua di situ Bapak Ibu, Aisyah masih tidur di kamar itu. Dah. Bako ibu-ibu kalau makan, makan, makan. Ini kalau urang ni, oh, asal ada pen kami kopi itu tidak tuh, ya, ni. Oh, ni. Mata dengar awak ni, hoi. Wah, tak macan ni, gitu. Oh, ah, hoi. Bapak kali mandi, nampak awak. Nah, kita lanjutkan, Bapak Ibu. Kita mulai. Patang akai malam Sinayan, Rasulullah dilahirkan ke permukaan dunia oleh Siti Aminah. Lai takana lah, Bapak. Sia induak Nabi, Bapak Ibu? Aminah. Ayah Nabi siapa? Abdullah. Istri pertama Nabi siapa? Khadijah. Di hari itu, Rasulullah lahir pagi, Pak, menjelang subuh. Dengan beberapa keistimewaan yang tidak terjangkau dek pandangan awak, Bapak Ibu. Nabi lahir di rumah Aminah tu, Bapak Ibu. Rumah itu bercahaya. Rumah tampek lahirnya Nabi, Nabi lahir di atas dunia. Cahaya Nur Muhammad, Bapak Ibu, keluar, tarang rumah Nabi. Tarang rumah Nabi itu, iya, Nabi Muhammad lahir, cahaya Muhammad bersinar di kota Mekah. Setelah itu bagaimana lagi, Tuanku? Lah lahir Rasulullah ke atas dunia, akhirnya disusukan oleh siapa? Saya katakan, Halimatus Sa'diyah. Jodoh tu kan jodoh tu Siti Aminah tu lah manyusu, Tuanku. Lai, labiah kurang 3 atau 4 hari, ya, Pak. Sudah tu disusukan dek Halimah. Halimah datang dari Bani Sa'ad. Pai ka kota Mekah, pai mancari upah, mancari upah susuan. Tibo di Madinah, di Makkah, Bapak Ibu, dari Bani Sa'ad, Halimatus Sa'diyah datang berombongan banyak ibu-ibu susuan. Ado ibu-ibu tu nan gapuak. Gapuak tu gadang tu, susu gadang tu. Ini biasonyo, Pak, awak gapuak susu gadang biasonyo. Biar awak bui susu gadang, yo tempang tu, eh. Susu gadang, eh. Itu apa obat? Ayo, Pak. Gadang, eh, nan gapuak, eh, nan tinggi, eh, tibo. Satiok nan tibo, Bapak Ibu yang berhormati, ndak ado jo namo Rasulullah. Ibu urang gapuak, urang gadang tu disusuan Nabi, Nabi manggaliang, Pak. Ah, lah pai lo bajalan. Tibo lo ciek lai. Tibo lo surang lai, tinggi pulo urang lai. Tinggi bana. Malah disusuan Rasulullah, ndak lamo. Lah 39 urang tibo, Nabi ndak mau. Akhirnyo terakhir, datanglah, yaitunyo Halimah dengan suaminya. Suaminyo banamo Abu Kabasah. Kabsah. Tibo di situ, dicaliak Rasulullah sedang diayunan. Tanpa ada orang yang maayunan, tanpa ado urang nan mambuaian, Bapak Ibu, ayunan tu bajalan surang ai. Caliak dek Halimah. Ah, ini anak bukan sembarang. Suami Halimah pun tacengang mancaliak seorang anak tanpa diayunkan, tanpa dibuaian, tetap jo bajalan buaian, Pak. Mungkin ado baik. Akhirnyo bagaimana? Diambiak dek Halimah. Halimah ini, bos, sejarah mencatat, Halimah ini susu, Pak, susunya 01. Tahu ibu-ibu 01 apa? Apa tahu 01? Apo ciek gitu? Apo mukasuik 01? Pak tahu 01, Pak? Ah, tu, Pak. 01 ndak tahu, Pak? Apak tu ngantuak tu, Pak, tu, gue ni. Susu ko duo, 01. Lah paham, Pak? Apak lah siko aja. Susu dua. Ah, 01. Paham, Pak? Pak. Apa itu, Pak? Mukasuik 01 ko ciek yang ado. Satu ajo susu, yang kiri ko tu yang ado susu. Yang sabalah kamari ko bagaimana? Hampa. Ndak ado, Pak. Lai diambiak, cubo awak di kampuang diambiak lalu aja. Adi saleh ni kan main dia, Pak. Ah, kalau samo kena matu itu. Lari bapak ini. Kalau ndak pakai galuak situ, lah, foto jalan. Foto soingan. Iyo, ado dia panyampai. Dek Halimah ini orangnya jujur, Bapak Ibu. Diambiaklah Rasulullah. Gendong Rasulullah. Dibukaklah susu. Dilatakan Nabi kali. Tu apo baso siko susu tu? Susunya lain. Payudara lo ni. Payudara lo ni, deh. Susu eh lah. Ya. Nenen je, yo. Aduh. Wah, itu orang susu ni, kawan. Ah, dibuka. Dek karano Halimah ko susunyo satu yang ado, yang ciek ko kempes, Pak. Mako dionyoalah Muhammad kamari. Agak je Nabi. Nabi ndak juo amuah. Setelah itu bagaimana? Kato suami Halimah, "Wahai Halimah, itu susu engkau kan ado ciek lai tu, Aminah, Halimah." "Iyo jo, tapi kok dionyok anak kami ndak ka bisa doh." "Cubo we lah lu, Halimah." Baa mancubo pado jo ndak doh, cubo we lah. Ah, diambiak dek Halimah galuak capak ne, sampah capak ne, dionyok ane susu we lai. Baru dionyok ane, Bapak Ibu, muncuang tangan mau susu. Ah. Iko Bapak Ibu, pucuak di situ lam tibo. Muluik datang, susu lansuang besar, lansuang baraia, lansuang Nabi manyusu di situ. Lah namuah Nabi siko, Bapak Ibu. Setelah itu bagaimana, Bapak Ibu? Setelah manyusu tu, Pak, kironyo Rasulullah ko bapaluah iduang. Iduang Nabi ko paluah. Iduang paluah di siko. Paluah tu ado turun masih banyak. Keringat. Paluah tu keringat. Kesam ado jawab. Itu bahaso siko tu. Bahaso inyo kesam. Ah, diambiak paluah atau keringat Rasulullah ini dilatakan ka unto yang kuruih tadi. Berkah Bapak Ibu Rasulullah, nan biso tawa, nan tajam pukul, nan angek dingin, nan kuruih gapuak Bapak Ibu. Halimah ndak basusu, hampa susunya, berkat Rasulullah manyusu, yang ampo lansuang jadi boneh, Pak. Yang ndak barisi, bisa jadi barisi. Ambo himbau kapado saluruh masyarakat Cicurug, berkah Maulud Nabi ini, semoga dilapangkan razaki oleh Allah. Amin ya Rabbal. Disehatkan, dicegahkan, disembuhkan segala penyakit. Amin ya Rabbal. Bukan maulid, Pak. Kalau di kampuang urang maulid ko, Pak, sahari samalam. Kito masih ingek kalau di Pariaman, kalau di Pariaman itu, Pak, sahari samalam, Pak. Mulai dari jam 9 malam, jam 10 malam, Pak, sampai bisuak jam 3, Pak, makan bajamba, Pak. Kito masih ingek kalau nama-nama Pariaman, Pak. Kenapa berbanyak-banyak abih pitih kau, menghabiskan waktu segala macam yang diharapnyo Bapak Ibu, yaitunyo berkah Rasulullah, bala tatulak, nikmaik ampia, awak saiyo sakato, salamaik jak di dunia sampai akhirat. Amin ya Rabbal. Amin. Maulid Nabi bukan perbuatan sembarangan, Bapak Ibu. Yang diharap dengan Maulid Nabi itu syafaat. Yang dikatokan syafaat itu, Pak, pertolongan. Tahukah Bapak Ibu, sabanyak tu Nabi, Pak, yang awak ketahui, yang wajib kito imani, Nabi 25, Pak. Tapi yang bisa menolong kito nanti hanyo Nabi Muhammad saja. Nanti, Pak, di yaumul mahsyar tu beribu triliun juta miliar umat nanti. Matoari, Pak, atau tiang aras sajangka di kapalo, Pak. Ambo raso manggalagak bana awak. Awak ni ado bana. Alah, baso siko bana. Ado, ado nak manjawab juo, eh. Ado awak, apo? Utak, kasar. Kasar lah. Pikiran dah jauah je. Utak lah. Benak bahaso Indonesia, benak. Benak tu benak. Benak. Benak lah, arti nak jawab. Sajangka tiang areh di kapalo tu sanak. Tiang areh ko sajangka, kalau kini matoari sekian puluah ribu kilometer jarak dengan kapalo, Pak. Tangah hari, Pak, walaupun Sukabumi ko dari dingin, ha, tangah hari lai indak talok jawaban itu, Pak. Tapi nanti di akhirat, di yaumil mahsyar setelah Anda berbangkit, setelah dikubua itu, Pak, kito kalua tu namonyo yaumil mahsyar. Matohari sudah hancur, bulan sudah hancur, sagalo galaksi sudah habis bertebaran semuanya. Yang turun nanti aras. Cahaya matahari ini, Bapak Ibu, ini cara matahari ko, Bapak Ibu, samo dengan kaco, kaca. Dan kalau matahari ko, diambiaklah cahaya aras, memantul dari matahari, baru ke bumi dia. Indak matoari ko nan punyo cahayo apo? Aras. Bisuak matoari ko hancur, aras turun. Sajangka di kapalo Pak, manggalagak bana duta. Bana, Pak. Apo, iyo itu pandai babaso. Pandai bae. Allah bana. Agak je umat. Sagalo manusia. Wahai ini Adam. Anduang Adam, pailah madok ka Allah, manghadaplah kapado Allah, wahai Adam. Bara muai kalau kito di yaumil mahsyar, ndak talok lai doh, wahai anduang, iyo. Maka cek Nabi Adam, wahai sagalo anak cucu ambo, ndak bisa ambo madok ka Tuhan Allah, ambo badoso. Ambo dilarang oleh Allah mandekati sajar kuldi. La taqrabu hazihi sajar. Jangan kamu dekati ini buah batang kayu kuldi. Kato Allah, ambo manga ka mandakek, bamakan di ambo. Sahinggo ambo malu kapado Allah, tacampak dari surga ka ateh dunia, karena satu larangan Allah. Adam, Pak, mambuek doso di alam sarugo, dalam sarugo buek doso, tacampak ka dunia. Itu Nabi Adam. Awak buek doso di dunia, masuak ka sarugo. Salah satu nan diirian Nabi Adam itu. Ambo buek doso dalam sarugo, tacampak di sarugo. Umaik Nabi Muhammad mambuek doso di dunia, masuak ka sarugo. Kok kalau banyak sangaik doso? Nan kecek awak ado doso, eh? Bahaso kalau dunsanak, khususnyo masyarakat di Curug, di ado awak badoso kiro-kiro? Hei! Nan diam sajo aku. Awak ado salah. Awak mah ado doso, doso ado ditulih malaikat, doso malaikat lupo. Malaikat nyo latiah mangko, nyo sudah konsen mangko tadi. Ah, jadi awak buek doso tampak dah lai. Ado lah paja kini tu mangecek malaikat. Urang fasik tu apak tu. Satu doso sajo dibuek Adam bapak ibu di surga, tacampak ka dunia. Kito banyak doso buek di dunia, Bapak. Insya Allah, kalau bertobat, dimasuakkan Tuhan ka dalam sarugo Jannatul Naim. Ini picayo dunsanak? Hei. Oi, sagalo dunsanak nan hadir, ini picayo, Pak? Hei. Jangan main, Bapak Ibu. Dunia ko sabanta. Awak tingga di Curug ko ndak ka lamo gai. Sabanta lai. Maaf, Pak Ketua, Bapak udah umurnya udah berapa, Pak? 50, 13 tahun lagi tu. Nyampe sunnah, Pak, ya. Sunnah Rasulullah 63. Kalau lai 63, Bapak, mako Bapak ado 13 tahun lai. Kalau 51, Pak. 51 ndak bisa bisuak kalau Bapak Ibu tahun 2022 mati. Dikabarkan Bapak, apo Bapak panggil? Pak Sulaiman. Dikabarkan Bapak Sulaiman telah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau umurnya 51, Pak Sulaiman. Kalau umurnya 63, alhamdulillah, 13 tahun lagi. Tapi kalau 60, 52, utang di bank asuransi bayia. Tapi kalau utang dengan teman, utang manggaleh, utang sakaliliang, utang budi, utang muncuang, utang dengan Allah. Nambah Allah nak sumbayang bayia, nak solat, utang, iya tu, mantap. Kalau utang masih ada, kalau dosa masih banyak, dosa ini, dosa itu, Anda mati bermasalah. Matinya nggak masalah, cuma utangnya, dosanya yang bermasalah. Sabab Allah Ta'ala tu, Pak, ndak banci ka awak. Allah Ta'ala tu sangaik sayang, sangaik pangampun. Innallaha ghafurur. Allah tu pangampun, Allah tu panyayang, Allah tu pangasih. Yang dibancian Tuhan apo ko? Nan dibancian Tuhan doso Anda. Kalau mau caliak urang Cicurug ko, Bapak Ibu, di Cicurug ko doso ndak banyak doh. Itu iko dibahas. Doso di Cicurug ko tigo je, Pak. Ndak labiah, ya. Doso hanyo tigo. Kalau di kampuang nan tu, Pak, ampek doso. Kampuang. Kalau di kampuang Cicurug ko tigo je, Pak. Oh, baku amat je. Urus manyimak, kamu lah pitih. Awak lu disimak. Kamu lah pitih, tu dia baca pitih 2.000 masuk. Jadi kalau pakai kardus tu, 5.000, 10.000 masuk. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Hah? Iya, cuma kardus itu, Pak, itu 2.000, 3.000, 10.000, lebih kurang lah. Oke, kita lanjutkan. Kita bahas ini, Bapak Ibu. Kini, dalam rangka peringatan Maulid Nabi di Cicurug ini, kita akan bahas barasiahkan diri sebelum innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Doso di Cicurug tigo, Pak. Nan partamo sakali, doso tubuah, tubuah. Tubuah, badan. Baa sagalo doso nan hadir, liek doh awak batubuah. Hei. Liek doh awak babadan. Hei. Badoso. Namo dosonyo, Bapak Ibu, pada tepa. Siak date siak. Siak date siak. Siak. Anjing. Pada tepa, siak date siak. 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 Yang dikatakan dengan pasiak, tahu lai bakarajoan indak. Banyak urang yang bodoh. Banyak. Tahu, Pak, makasih, Pak. Tahu lai bakarajoan indak nanti, Pak. Banyak. Nanti, Pak. Dia tahu, tapi nggak dikerjakannya. Tu tahu lai bakarajoan indak. Tujuan apa maksudnya? Dia tahu, tapi dikerjakan. Tapi nggak dikerjakannya. Indak tu tidak. Dia tahu sholat wajib, dia tahu baca Quran wajib, dia tahu puasa wajib, dia tahu zakat wajib. Dia ndak amuah mangaluan zakat. Dia enggan, dia mani'uz zakat. Lah manggaleh ameh, lah manggaleh pakaian, lah manggaleh nasi, lah sakian macam, galeh tarmanam, jualan ini, jualan itu, dah cukup uangnya senisab, dia tidak mau berzakat. Kenapa ndak mau berzakat? Payah. Payah bausaho ko, Tongko. Batahun-tahun dulu den lah montorak siko di Tongko, kini lah punyo rumah. Rumah den, rumah den. Aku lu punyo den. Oto den. Cubo pareso lah, Pak. Nan ma nan punyo awak? Cubo pareso elok-elok, mana yang milik kita. Cubolah kaluan, kaluan punyo awak tu siko. Walau bantuak nan ma, cubo pareso. Pareso dulu, badan awak. Kalau awak punyo, ma nan awak buek? Quran mangatokan dalam Quran, "Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi." Milik Allah, punyo Allah, semua yang ada di langit, dan milik Allah sagalo nan ada di bumi. Semua yang ada di langit, semua yang ada di bumi, semuanya milik la ilaha illallah. Artinya, dengan ayat ini, Pak, habis semua milik kita. Barak. Titipan tu pitaruah. Ya, titipan Allah. Kalau titipan tu kan pitaruah. Mangarti, Pak, pitaruah? Iyo, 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 iyo. Oke. Kalau semua titipan, artinya bukan milik kita. Artinya milik Allah. Jo contoh. Oke, contoh je. Kalau urang Minang ko ngarti mah. Si Joko. Nah, ko ndak Jokowi ko namonyo? Jokowi tu di Jakarta, di Jawa Tengah tu, di ma tu? Joko Rudinda si Joko. Mana presiden di singgung-singgung lah. Yo presiden kan salah pilih Jawa tu. Iyo, dia jadi presiden KTT G30, G20, 30, 30 tu. Agak-agak itu. Ah, biarkan presiden itu. Ko si Joko, Joko biarkan. Kito mancaliak bahwa ini milik Allah semua. Si Joko mambali kudo. Ngek baiak-baiak, wahai urang Minang. Si Joko mambali kudo. Sia punyo kudo tu, Ibu? Yes, si Joko. Baa si Joko punyo, sapa inyo mambali mah? Sudah tu dibuekan kandang dek si Joko. Kandang sia tu, Bapak Ibu? Yes, kandang. Sudah tu dibalian tali kudo tadi. Tali sia tu? Tali kudo. Sudah tu dibalian sipatu. Sipatu kudo. Sipatu sia tu? Sipatu kudo. Aleh. Sudah tu diagiah kacomato. Kacomato sia tu? Kacomato kudo. Ulang baliak. Mampunyo kudo sia? Joko. Mambali kudo sia? Joko. Mambuek kandang sia? Joko. Mambali tali sia? Joko. Mambali sipatu sia? Joko. Mambali kacomato sia, Pak? Joko. Mampunyo kandang sia? Kudo. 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 Mampunyo tali sia? Kudo. Mampunyo kacomato sia? Kudo. Mampunyo sipatu sia? Kudo. Anda salah semua. Nan mampunyo kudo sia tadi? Joko. Nan mambali tali? Oh. Kudo bali. Joko. Siapa yang mambali tali? Joko. Joko, berarti si Joko punyo tali. Disabuik buliah tali kudo. Tapi nan sabananyo, kudo e jo tali-tali e punyo si Joko. Ndak ado punyo kudo jalan. Nah, ya, nan mambali sipatu sia? Baru kudo punyo. Yang mambali jo si Joko, baa mangko kudo punyo? Ah, artinya titipan. Awak buliah sabuik, sabuiklah sipatu kudo. Sabuik, sabuiklah. Itu apa? Apa sebenarnya? Apa sebenarnya? Sebutlah, Pak. Sebutlah. Sebutlah, eh. Sabuiklah tu sebutlah, dia sabut je lah. Ah, sabuiklah tu sebutlah lah, Pak. Sabuiklah sipatu kudo, sabuiklah tali kudo, sabuiklah kandang kudo. Tapi kecek ati awak, semuanya milik si Jaka. Bukan si Joko. Cubolah peluang ini ko. Kek awak deh. Awak ko sia manjadikan Bapak Ibu? Allah. Semuanya siapa menjadikan kita? Allah. Magiah rezeki siapa? Allah. Bisa mambali oto sia magiah rezeki? Allah. Allah. Bisa baranak sia magiah anak? Allah. Allah. Semuanya katakanlah oto den, umah den, bini den, anak den. Tapi kecek ati wak milik la ilaha illallah. Ah, cubo kaluaan punyo awak, cubolah. Oi, oi. Iyo, Bapak, contoh itu kan ado, yo. Tadi sabalum mangaji, ko kadai den, ko rumah den, ko kontrakan den, ko anak den, ko harato den, ameh den, galang den. Apo je? Pepsodent, nah, itu Pepsodent kan masuk. Iyo, masuk gigi kan. Tadi masuk aja tu. lagi borok. Iyo, pesan tu tak tahu lah, ciangko, ya. Artinya apa? Artinya, kita boleh ngomong, kita buliah manyabuik punyo awak, tapi dalam hati awak harus awak katokan milik Allah. Baru tanang awak. Tapi kalau awak punyo istri, kiranya istri tu mati, Pak, paniang awak. Kalau awak punyo kadai, kiro kadai tu bangkrut, Pak, sakik, Pak, korek, Pak. Tapi kalau milik Allah, istri milik Allah, suami milik Allah, anak milik Allah, harta kita milik Allah. Kalau ado nan manembak, ndak, Bapak, harato tu den punyo. Cubo pertahankan, Bapak Ibu. Wakatu api tibo mamanggang, api, tahu gak siko api? Api nan tu, Pak. Tapanggang kadai tadi. Cubo tagak. Kalau iyo awak punyo, tantu Allah punyo, awak tu. Waktu dipanggang, tapanggang. Wakatu dimatian, mati. Ni kalau Allah punyo tu baancak tu. Yang bagusnya kita serahkan kepada Allah. Indak buliah sulandak padi. Indak buliah sulandak padi. Sulandak bila nan babuku. Dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah